Komið sælið til pólitíkin 15. þáttur, ég heiti Guðfinnur Sigurvinsson. Það óhætt að segja að það logi víða eldar á sviði alþjóða stjórnmála þessi dægrin, ekki síst í Bandaríkjunum þar sem mikil mótmæli hafa brotist út, eftir að lögreglumenn í Minneapolis beittu blökkumanninn George Floyd slíku harðræði við handtöku að hann lét lífið. Þessi mótmæla bylgja hefur raunar nátt til annarra landa meðal annars hinga til lands og sennilega í fyrsta sinn sem fólkum víða veröld sýnir svo víðtæka og augljósa andstöðu við kynþáttahatur. Hvað mun breytast við þetta? Erum við að upplifa einhver kaflaskil? Gestur minn að þessu sinni Guðlaugur Þórðarson, utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra. Við ætlum að ræða þetta mál og raunar mörg önnur í spjalli okkar. Guðlaugur, velkomin. Takk, takk. Já, ég var nú að veltaði fyrir mér að ef að Martin Luther King erði kallaður aftur til lífsins í einn dag að þá fyndist honum að draumur sinn væri ansi loftkendur því að svona staðan í Bandaríkjunum minnir margt um á hvernig þetta var árið 1968 þegar það loguðu óeirðir í mörgum borgum vegna sambærilegra mála. Samt finnst man þetta á einhvern hátt ólíkt. Við höfum þetta tekið einhverjum framförum. Hvernig svona slá þessir atburðir þig og hvaða áhrif telur þú að þeir muni hafa á bandarísk stjórnmál? Fyrsta lagi þá nú segjast eins og er að þetta eru þetta hræðilegt mál. Og að þess að vera að fara út í einhverja smáatriði en að ganga þannig fram gagnvart þessi manni á sér engar eðlilega skýringar. En það er niðurstaðan svo að hann, þeir drepa hann þarna og hann deyr í við þessar aðstæður. Og en hins vegar liggur alveg fyrir að þetta er ekki bara þetta, það er eitthvað, það er undirliggjandi og sem fólk hefur upplifað misrétti. Og þú ert að nefna hérna söguna það er nú ýmsu búið að ganga í hugsan og við sem Martin Luther King hefði nú verið mjög stoltur í þessi og Barack Obama kosin fosseta og svo sannlega hefur þarna hlutin miðast í rétt átt en aftur og þarna er eitthvað sem er óskráð sem er bara til staðar og auðvitað þarf að taka á því og það þarf að taka því og spurður sko afleiðingarnar fyrir heiminn og bandarísk stjórnmál og þá er sko eitt af því sem við ættum að hafa í huga að ástæðan fyrir við vitum þetta og þegar eitthvað styrk gerist í þeim þjóðfélagin sem við berum okkur sama við er þetta að þetta er opin og lýðræðisleg þjóðfélag við skulum ekki halda það að það sé ekki fólk sé ekki að láta lífið út af atgöngu lögreglumanna og yfirvalda út um allan heim og reyndar er það þannig að við Íslendingar ásamt þeim löndum sem við berum okkur held sama við erum í minni hluta jarðarbúa sem búum við réttindi sem okkur finnst vera algjörlega sjálfsögð og það sem mest er að hlutina mörguluta verið að fara í rangátt og ástæðan fyrir því að við erum og ég ákvað það fyrstur utanríkisráðherra að tala í mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna og beita okkur með þeim hætti sem við gert og við þekkjum söguna eftir að við fórum í þá vegferð að, og ákveða aðstæð kom upp í þá var skorað okkur á farinn og það er held ég finnur engan aðila sem að mæli því á móti að framgang okkar skipti máli og við vorum að taka þarna upp hluti sem enginn hafði tekið áður eitthvað sem mönnum finnst að þetta vera algjörlega sjálfsagt Fílif segir eitthvað sem að þarna hefur verið ábyrgandi umræðinni talandi lögreglóbildi en sömuleg sátti Arabi sem aldrei verið tengið fyrir með þeim hætti sem gert er fyrir en að við gerum það að þá er það auðvitað okkar skilda sem eru svo lánsum að búa við þessi sjálfsögðu gildi að leggja okkar lóða voga skálunar til þess að aðri jarðarbúa geti fengið að njóta þess og við Íslendingar við erum ekkert að fara breyta hlutum í grundvallatriðum við getum ekki beitt neina þvingunum eða neitt slíkt en við getum eins og látið rödd okkar heyrast og gengið undan með góðu fordæmi og þetta er auðvitað verið nokkuð sem okkur finnst vera algjörlega sjálfsagt en er kannski ekki svo sjálfsagt og var það ekki kannski er þetta stýttra heldur við áttum okkur á það er náttúrulega alltaf legið fyrir að stefna sjálfstæðarflokksins hefur verið frelsi einstaklingsins ég er í sjálfstæðarflokksum að ég trú að frelsi einstaklingsins hvað er frelsi einstaklingsins? Það eru mannrétti það er bara þannig að við öll erum bara fæðumst með ákveðin réttindi
og það geti ekki neinn yfirvöld einhver annar broti á þeim og einn af þeim mönnum sem var setna, formaður sjálfstæðarflokksins hann til dæmis var fyrsti formaður vöku félags líðræðisina við getum við mörgunum dæmi en ákveð heitir að félag líðræðisina af því að það voru ekkit allir líðræðisinar okkur finnst algjörlega sjálfsagt í dag og þannig að þetta snýstum að ganga undan með góðum fordæmi og ég einmitt að koma hérna að fundi með Amnesty International, Íslandsdeildinni sem að hefur stutt okkur dyggilega í því sem við erum að gera en við finnum líka fyrir stuðningum annar staðar og það ánægilegt að sjá umræðan annar stað því það verið miklu meir rætt þessi framgang okkar í erlendum fjölmiðlum heldur en innlendum mm-hmm. og nú til dæmis umræðan í Danmörku svo að því að Danir eru búin að taka við okkur í mannréttindaráðinu og því að Íslendinga gátu gert þetta á hverju getum við það ekki líka og mér finnst að við eigum alltaf að muna fyrir hvað við stöndum við sjálfstæðismenn eigum alltaf að muna fyrir hvað við stöndum hvað stöndum við fyrir? Jú, við höfum trúum á einstaklingin og það ekki bara eitthvað tal, það eiginlega baráta að sjá til þess að það sé ekki brotið á einstaklingum í þjóðfélaginu og þeir hafi frelsi til þess að njóta sinna ávaxta og fá tækifæri til þess að öðlast hamingju lífinu og auðvitað eru aðri stjórnmálaflokkar ekki sammála okkur hvað þetta varðar en allt í góðu en sem betur fyrir erðarsan sem á þannig að allir stjórnmálaflokkar á Íslandi að þeir samt sem aður eru sammála einhver grunngildi sem okkur veist vera sjálfsögð eru því miður ekki sjálfsögð langum við og frá og við eigum að halda áfram að láta rödd okkar heyrast og því að það er hagur okkar allra að það séu mannréttindi í heiminum og það er meiri sem menn hugsa að býtu þeir ekki bara eitthvað tal svona hefur þetta eitthvað að gera fyrir buddun okkar jú, það reyndar þetta bara efnaðarslega mikilvægt fyrir okkur líka ef okkur alveg sama sem ég trú nú ekki að fólk sé en ég meina því að þó svo við þekkjum ekki eitthvað fólk að þá ekki þar með satt að okkur sé ekki sama það ekki þar með satt að okkur sé sama og á sama hátt og við höfum vera meðvituð það að það mitt mat að við erum lítil þjóð og við eigum ekkit að fara að gera eitthvað sem að við augljóslega getum ekki til dæmis fæ ég stundum að heyra í þinginu með eins og miðflokknum og það var reynt einu sinni að Íslendinga ætti að ganga fram og stilla til friðar milli Palestínu og Ísraels ef við gætum þá ættum við að gera það ég held við nokkuð normenn eru þeir síðustu núna sem eru að reyna en allir aðra hafa gert það við eigum að leggja okkar lóð á vogaskálina þar en við eigum þess að taka okkur verkefni sem við getum skilað og skila árangri og þar er mannréttamálin eins og í mannréttaráðinu ég vona að það sé ekki eitthvað stuttlöp, ég vona að þeir sem eftir mig koma í embætti þeir muni allir halda áfram því starfi En að því við vorum að velta fyrir okkur líka sko áhrifunum á bandarísk stjórnmál, þú kannski í rauninni ertu búin að svara því óbeint að maður sér að þetta er að fara að snúast á meira í rauninni gildi og Biden frambjóðandi demokrata hann er fann að tala um þetta snúast að vinna aftur sál bandaríkjana og það sé svona kannski það sem að verði og kannski muni það svo mögulega hafa ykkur áhrif bara á vestræn stjórnmál almennt að við erum kannski meira að fara aftur í hugmyndafræðina sem að manni kannski finnst hafa verið já, kannski óljósari á síðustu árum en oft aður Já, það er að vísa sko bandarísk stjórnmál eru marg slungin og það svona erfitt að spá í það þetta bandaríkin hafa verið og eru ennþá brjósturn frelsis og líðræðis í heiminum og þar erum við komin og það mjög mikilvægt að þau verði það áfram en hins vegar eru þetta mun ekki bara tengjast forseta málum heldur líka í fylgjónum og annars staðar ég vil nú trúa því og að þeir muni að því að oft er nú þannig í bandaríkjunum þegar að það er mikil sem stundum gerist, mikil athygli á einhverju málum og það er mikil eftir að þá fara þeir með fullum þunga í það og við verðum bara að trúa því að þeir ná árangri hvað þetta mál varðar en síðan og þegar við talum svona getum sagt kynþátt að hattur og rasisma og annars slíkt að vonandi verður þetta til þess að það fari ofar í umræðina ekki bara í bandaríkjunum heldur út allan heim
því hún sannlega grassir og það er ekkert bundið við, við einn hóp. Við erum að horfa á það að, að kristnimenn verða fyrir ofsóknum, gyðingar, við erum að sjá slíka drauga koma upp aftur, múslimar svo sannlega og svona heimni ýmsi minnulita hópar. Og þó svo við séum, við tilurum einhverjum hópi og einhver getur hugsa betur ég hvort ég í meirhlutofnum þetta í lagi, þú veist aldrei hvenær þú ert í hinum með við línuna. Það er skörun nefnilega, þetta er ekki alveg svart og hvít. Þetta er ekki svart og hvít og svo bara allt í einu daginn bara æxlast mál þannig að þú bara einhver verður þér nákomin sem í minnhlutahópi einhverstaðar. Þess vegna þetta hagur allra og bara aftur þetta snýr að einstaklingsfrelsinu. Það eru þetta bara ekkert réttlæti því að einhver fæðist örfendur eða einhver litarhætti eða hvað það og ég segi örfendur því það var einu sinni þannig sko, að þarna og hann bara fær ekki tækifæri út úr því að hann fæðist með einhver mæti og ég held að þegar við hugsum það þá séu öll sammálu það og þá það næsta verkefni hvernig getum við unnið á því Bandaríkin eru svona hafa á mista kosti 20. öldinu alveg fram til dagsins í dag verið okkar svona helstu bandamenn á, á sviði alþjóðlegra stjórnmála Nú, það, eins og allir vita, er mjög óvenjulegur forseti í Hvíta húsinu, Donald Trump, sem að fer allt annars konar leiðir. Hvaða áhrif, ef einhver hefur það svona haft á samskipti Íslands og Bandaríkjan? Reyndar hafa samskipti Íslands og Bandaríkjan ekki verið náin í, í langan tíma, auðvitað er þannig að hún byggir á mjög traustu stoðum. Og samskipti þjóðuna, hvorki Íslands og Bandaríkjanna, Íslands og, og Bretlands, Íslands og Norðurlandanna, Íslands og Þýskalands, hvaða ríki sem er, það byggir ekki á, á stjórnvöldum á hverjum tíma. Mm-hmm. Það sem betur fyrir er það dýpra. En Bandaríkin okkar mikilagasta viðskiptaland og það og sömu leiðis að þá verum við tvíhliða varnarsamning við Bandaríkin. Sem byggjum okkar öryggismál á og sömu leiðis eru þetta saman í NATO og og störfum með þeim á Norðurskautsráðinu og mjög mörgum sviðum. Þannig að ég held að skipti máli í þessu samingi að líta til þess að við sem erum í stjórnmálum, að við erum alltaf í tímabundum störfum. Og þannig viljum við hafa það. Við viljum hafa það þannig að, að, og þess vegna gengur okkur þó að við tökum stá, við tökum stá vinn okkar, ég vil okkar nánust og næstu þjóðir, vinnaþjóðir, að þá gerum við það, þetta er ekki þannig að þetta sé allt saman bara eins og hérna eins og brúkhausferð sko að, að samskiptin það er bara ekki þannig og hérna en það er hins vegar mjög gott og, og grunnur liggur því þegar að, að þjóðurnar eru lýðræðisþjóðir sem að standa vörðum þessi gildi, mannréttindin og réttaríkið þá gerir það verkum að, að það er auðveldara að sækja rétt sín meðal annars út að þegar kemur að alþjóðasáttmálum og öðru slíku og samskiptin er öll á öðrum, öðrum með öðrum og miklu betri hætti þannig að en þeir hafa við erum, erum að horfa það að sko það er ekki bara sko ég heitti hér og ég hef lagt mikla áherslu á að efla og styrkja samstarfi við Bandaríkin það er bara beggja hagur og fyrsti utanríkisráðherrann í hvað var það ekki 11 ár sem hingað kom var Mike Pompeo, ég hitt hann í, í Washington og, og bauði honum hingað á 5 vikum seinna er hann kominn og sömuleiðis kom hér varaforseti Bandaríkjanna og 5 öldungadeilda þingmenn þetta kom allt saman árið 2019 og fyrir utan fulltrúa deilda þingmenn og, og þetta er alveg mjög stór breyting en það gerist ekki sjálfu sér frá því að mér fannst við hafa mjög lítil tengsl á, á þessum vettvangi, þessi vettvangi stjórnmáluna í það að núna höfum við aðgang að einu mörgum öflugustu þingmönnum og öldundinga þingmönnum í báðum flokkum og það er mjög mikilvægt því að þetta er engin þetta er engin geimvísindi, þetta er bara eins og ég bara segja mig einhvern samanbyrg hversu hverfi í Reykjavík eða hvort þú ert þarna á stað á landsbyrðinni ef að þú þarft að, að sækja eitthvað eða samskipti við stjórnvöld borgari völd einhvers lítið og ná skipti máli að það sé einhvern samskipti og með þekkist Akkurat. Ef að sveitarstjórnarmenn ætla að vinna saman á Íslandi og það er miklu betra að þeir þekkist og þeir taka úr símon og ringi að þá, þá sé sko kunnuleg rödd og menn viti deili hvora öðrum og, og best að við fari vel á með þeim því að viðfangsefnin eru, eru mörg og við erum náttúrulega á, á þeim tíma núna
að þau gildi sem ég búin að ætla ekki að endurtaka hér en vitum hvað erum að tala að þau eiga undir högg að sækja á alþjóðavettvangi. Við heldum á einhverju tímapunkti að bara kaldastríði var unnið við vorum bara með þetta og allt í hérna keginu eins og maður segir. Já, það var skrifað hérna bækur sem voru hérna The End of History minni hún hafi heitir og ritgerðir og annars slíkt, þar sem að nú var þetta bara að láta allt fyrir, það var alltaf að fara að renna bara í sömu áttinu. Mm-hmm. Anna kom á daginn og við skuldum börnum okkar og barnabörnum því að vera á vaktinni og þá mjög mikilvægt burtsé frá einstaka stjórnvöldum, burtsé frá einstaka forsætisráðherrum og forsætum aðra slíku, þá skiptir mjög miklu máli að þau ríki sem eru með sömu gildi að þau standi saman og geri hvað þau geta til þess að verja þau og segja fram með þau. Það er svona stundum með mitt eins og þú ertu kom inn á eins og sagan fari hringi, það vera framfærir, það vera bakslag og það eru koma ný vandamál sem eiga samt eitthvað skildleika við hinn fyrri og kannski svona eitt af því sem gekk aftur nýverið í fréttum voru öryggis og varnamál mm-hmm. sem að við höfum ekki heyrt mikið rætt kannski á opinberu vettvangi síðan 2006 þegar varnaliðið fer. Þetta eru þetta vegna þessar viðhalds- og uppbyggingarverkefna NATO og Keflavíkurflugvelli og mögulega í Helguvík sem að það mál fer af stað og hefur verið rakið í fjölmiðlum. Svo hefur ekkit verið rætt það núna í smá tíma. Geturðu skýrt aðeins fyrir okkur stöðu þessa máls? Nú erum við þetta með aðild að NATO og varnarsamningur enn í fullu gildi eins og nefndir aðan. Mm-hmm. Ég meina, það eru þetta að vera svo pólitískt mál? Mér finnst það ekki. Og það stefna ríkisstjórnarinnar, náttúrulega byggir á þjóðaröryggis stefninu og liður í henni er tvílega varnarsamningum við Bandaríkin og aðild að Atlantshafsbandalaginu. Og við erum með yfir 100 mannvirki hér sem er í okkar umsjónir í eigu Atlantshafsbandalagsins og Bandaríkjanna. Og það hefur lítið verið gert með þeim þar sé að viðhaldi í mjög langan tíma. Gert aðeins 2002 en það hefur rauninni verið mannrækt og þessi mannvirki eins og öll önnur að ef að þú viðheldur þengi þá bara verða vandamál og safnast upp verkefni sem þarf að sinna. Mm-hmm. Og þetta hefur reynt að forgangsmálum minn líka, það eru ekki svo varnamálun og við erum náttúrulega á þessum tíma bara þegar kemur þessu viðhald og eru slík og það var lítið í umræðinni. Og er sem betur verið að fara í gang núna þó að verið búið að taka ákvörðunum fyrir löngu síðan að þetta eru verkefni upp á 14 miljard eitthvað slíkt. Mm-hmm. Og síðan er annað sem að snýra að ratsjármálunum og eru slíku sem er líka stóru upphæðir. Og það skiptir bara máli að menn, mér það sem er mér bara svolítið vanta sko, og í umræðinu til þess að það tekið sérstök umræði þessi máli þinginu þá varð hún mjög sérstök. Og kannski að því sem hún nefna að við ekki rætt þetta svo lengi að þá vantar svona svolítið bara í grunninn og menn átti sjá því á hverju er að þessu. Ég menn á hverju erum við Atlantshafsbandalaginu, á hverju tvílega varnarsamningi um Bandaríkinu, á hverju voru við stofnaðilar Atlantshafsbandalaginu. Mm-hmm. Það er út af fyrir okkur sko. Ég menna við erum eina herlusta þjóðin í Atlantshafsbandalaginu. Mm-hmm. Það er engin þjóð sem að vill vera varnalaus. Það vill allir tryggja sína varnir og öryggi sína landsmanna. Það þýr ekki það að þú sért að segja eitthvað að fara að gerast, vonandi gerast aldrei neitt sko. En það er hins vegar þannig að fyrir litla þjóðir að þá skiptir mjög miklu máli og stóra auðvitað líka allar þjóðir þá skiptir máli að þessi mál sé í lagi og við erum þáttakendur í þessu öfluga varnabandalagi og það er mikilvægt fyrir okkur að líka að það sé allt til staðar þannig að ég hef svo ólíklega vel til, ég muna að komi aldrei að það komi eitthvað það ástand og það þurfi til dæmis að nýta þetta og þá geta menn ekki sko, farið í viðhaldi þá sko. Það verður að vera til staðar og þetta kemur ekki til að góðu það var allar spandalega ekki hann að stofna vegna sem menn höfðu bara ekki þannig að gera sko. Það var auðvitað bara þannig að menn voru að venda og þessi gildi sem ég vísaði til og þær þjóðir sem aðallast þau gildi þau stofnuðu allar spandalegið mm-hmm. og ný þá komin út úr þeim hörmungu sem þekkjum sem eru bæði setni heimstöldin og fyrir heimstöldin þegar að þjóðríki með allt aðra hugmyndafræði, óðu fram með hernaði, síðan þekki við þetta kaldastrið, þar var að vera tekist á það sama, að þar voru á þeim tíma Sovjetríkin og leppríki þeirra sem voru með allt aðra hugmyndafræði. Mm. Og svo mikið er víst, og ég held að trúi því að allir Íslendingar séu sammála það, við erum ekki tilbúin í það. Mm. Það er eins og er sem betur fyrir leiðundi lok og eins og þú nefndir ákveðlega þá heldum við að þetta væri allt saman búið. Mm-hmm.
En svona mál eru því miður aldrei búin og það eru nýjar ógnir og það snýr ekki kannski bara þessu hefðbundar sem við hugsa um því að við erum til dæmis núna ekki bara varandi í Atlantshafsbandalaginu heldur líka með Norðurlöndunum að vinna saman ógnunum sem að voru auðvitað ekki til hér áður sem er bara tekníungum sem að getum sagt þarna cyber og hybrid þar sem menn eru bara og við þekkjum það verið ráðist á til dæmis varnarmálaráðandi okkar nágrannaríkja það sem menn eru að ég bara svona, er það ekki vísinlega skorðið að hakka sig inn og valda skemmtum og við þetta eru aðrar ógnir og við þurfum að hafa hugað og öryggismálin eru miklu víðfermari heldur sem nefum bara þessu og við fengum allt í einu hérna, heimsfaraldur sem er önnur ógn nú umhverfismálin, það er annað í þessu og alveg sama hvers konar ógnir að ræða eða öryggismál við þurfum að vera vakandi alltaf Og kannski það sem að þú nefndir umræðan í þinginu sem kom að manni fannst í ljós þá, það í rauninni ákveðin galli við það hvað í rauninni stjórnmálin á Íslandi að verða óskaplega ung. Þannig að átta flokka, flestir þeirra ekki einu sinni 10 ára, bara nokkur ára gamlir. Þannig ekki búið að fara fram svona hugmyndafræðileg vinna sko, sem eru eitthvað neginn sérstaklega djúp þetta eru flokkar sem eru stofnaði með bara tiltekin stefnumál fyrir ykkur kostningar það sem hæst ber það sem efstir á bögi hér og nú sko. Og svo eru líka flokkar kannski eins og samfylkingin og viðreist sem að maður veit jú þau hafa þessa stefni í Evrópumálum en ekkit kannski skýrt hvað annað meina Vafki er náttúrulega bara á þeim stað að hérna að maður veit alveg hvar þau standa og það er bara hugmyndafræði og maður ber alveg virðingu fyrir því þó sem maður sé ekki sammála sko. En hitt er bara afskaplega óljóst og það er kannski það sem maður saknar núna það er fjórflokkurinn og kratarnir sem voru þá í Varbergi og höfðu mjög skýra stefnu sko. Ég hef ekkert miklu við þessa svona greiningu þína að bæta og það er til að sér að segja því að nefnir í samstæð ríkisstjórnarsamstarf við fórum alveg opin augun í þetta ríkisstjórnarsamstarf og mér hefur gengið alveg jafn vel okkur sjálfstæðismönnum að samfara Vafki okkar hugmyndafræði og þeir okkur sína, það er bara ekki gengið en það var ekki til þess en það vorum við ekkert að fara í það út frá þeim fórsendu við vorum bara, kannski ekki ósvipað eins og í Sviss, þar sem menn bara ná saman og oft erfitt og snúið svo mála millanir í einstökum málum þó við séum við sammálu margt sem betur fer síðan þessi flokka sem hún nefndir að maður bara einhvern veginn átt að segja alveg á því hvar þeir eru Akkurat. Og í grunnmálum hvar standa samfylkingaflokkarnir samfylkingum viðreist í þegar kemur vestarnir saminu ekki hugmynd og ég hef búin að hlusta nokkuð grænt eftir því og mér finnst þér raunni vera sko bara út allt og það er þarna og það er áhyggjöfni að því að eins og nefnir að á þessum tíma og ég held að við sem margt sem búið breyst frá því að vera og til dæmis að þessi ég tala nett fyrir neina aðra íslenska flokka en ég held að ég bara sér bara þessi þróun á Norðurlöndunum að ég veit ekki til þess að sé ansta á öðrum Norðurlöndum eða Danmörku eða Noregi allavega ekki áberandi þegar kemur að Atlantshafsbandalaginu Svíjar og Finnar eru nánustu samstarfsríki NATO. Þeir skilja þessu utan hernaðarbandalag, en á flestum þeim fundum sem ég er á þessum vettvangi, það eru Svíar og Finnar. Þegar kemur að heyra einhver, þá eru Svíar og Finnar með. Og öryggis og varnarsamstarfið á Norðurlöndunum hefur stór efst á undanfjöldum árum. Þannig að ég er nú að vonast þess að menn ættu geta ná góður í sáttu það, menn verður átt að segja hvað felst í því. Það er þannig að við erum í þessu bandalagi því að það er okkar hagur en við erum líka mikilvægur hlekkur í varnakeðinni og það er útheimtur þetta skildur af okkar hálfu og það er ekkit mála að uppfylla það er skildur skildur sem eru reyndar sko, í leiðinni mikill ávinningur af því eins og þú ert að nefna þetta er verið að fara að byggja kannski fyrir 14 miljardar og þetta eru gríðarlega upphæðir sem að okkur hefur alltaf munað og það er unni verið þannig í þessu samstarfi við höfum eiginlega notið gríðalegs ávinnings að því Já, en ég meina stóri ávinningun auðvitað það, að við erum partur af keðinni Já. Það er þarna, þannig að þegar ég sé skildur, þá er ávinningur því, ávinningur stærstu bursið frá efnaðarstættinum, að þá er styrkur okkar liggur í því að vera partur af þessari öruggu varnar keðju, og ef mér bara hugsa að því að mér hljóta líka svara því, verða svara því
ok, segjum bara hættum þessu mm-hmm. bara hættum þessu mm-hmm. bara segjum við varnarsamningum og hættum í NATO betur hvað ætla menn að gera eitt er náttúrulega varnar það hvernig ætla menn í ósköpunum uppfylla það ég meina menn vilja ekki vera hérna eins og bara jörundur hunda og konundur geti komið bara aftur og tekið landið ja. Því að það ekki tala með einhver stóri öflur ríki við erum bara ekki við erum ekki með neinn her eða nokkurn skapaðan hlut og ekki þá partur að neinu varnar, varnar fyrirkomulagi Já, ég meina 1940 þetta geta bara farið þannig ef að þjóðverið hefur komið á undan þá hefur geta þá væri við með öðru síslandsögu það alveg, alveg klart mál Magna Bæku Þóruvætis einbjör nafnið milli vonur óta eins og með beðið hér milli vonur óta vorum vonið sér að breyta henni kemur ekki þjóðir mm-hmm. þetta bara ekki mjög langt frá okkur Nei. En svo hitt var hann til það því að það hefur verið að framkvæðan fyrir þessar uppæðar auðvitað mjög heppilegt þannig að þó ekki blanda sér að efnaðarsmálu og viðskiptamálu úr því að það þarf að fara þetta við það því það þarf að þá miklu betra að það sé gert þegar það lægð hérna og auðvitað munar okkur það bara alveg eins og sama tíma að menn hefur vilja ætla að fara í það fyrir tveimur og þá hefur það bara orðið erfitt fyrir okkur efnaðarslega því að við þurfum það geta haft áhrif á verðbólgu stíð og þenslina í þjóðfélaginu mm-hmm. en þannig að menn þurfa að svara því ef við vilja ekki verið þessu hvað í ósköpunum menn ætla að gera Horfum aðeins til framtíða núna, Norðurslóðir hafa sett Ísland aftur á kortið og það að verða til þessi nýja heimsmynd sem opnar á allskins aðra möguleika fyrir land og þjóð og, og þó þetta tengist allt saman. Áhugi bandaríkja manna og fórustumanna þar eins og þú ert að nefna byggir meðal annars á þessu. Þú varst til dæmis á Akureyri nýverið og endur þetta samning þekkingarsamfélag Norðurslóða og svo að þínu frumkvæði verið að endurskoða Norðurslóðastefnuna frá 2011. Hvaða máli eru norðurslóður að fara að skipta okkur á þessari öld? Ég held að megi segja það að þarna sko við, þegar við horfum við á heimskortið og sér Íslanda þá erum við vanlega á toppnum og svo ertu bara með eitthvað hvítt þarna fyrir ofan. Mm-hmm. Þetta geti breyst þannig að við varum svona eins og við tækjum hnöttin og myndum aðeins taka niður og norðurslóðurnar væri það sem við litum meira á. Þetta að þeirri stærðagráðu. Það eru mikilvægi norðurslóða að aukast miklu hraðar heldur með nætluðu, auðvitað ekki góðum ástæðan þegar við erum að sjá þessar loftlagsbreytingar en auðvitað er það þannig að því félast ákveðin tækifæri fyrir íbúa á þessu svæði. Við erum land á norðurslóðum það eru 4 milljónir manna sem búa þarna og við höfum lagt á það áherslu til að sjokka formensku og það sé ekki gert á norðurslóðum á þess að þær þjóðir sem að þar eru og það fólk sem þar að það komi að þeirri ákvarðantöku sem var að það sjálft. Og það sem að við erum að horfa á núna það að bara ef að siglingarleiðnar og þegar það opnast, að þá það 40% stytting á siglingarleiðinni milli Asíu og Evrópu. Hvað því það? Það bara svipað svo þegar Suezskurðurinn og Panamaskurðurinn opnaður. Mm-hmm. Og þarna erum að ræða 3 siglingarleiðir og það svona, við veitum náttúrulega ekki nákvæmlega hvernig það muni þróast, en þó líklegast að norðausturleiðin eða miðleiðin verði fyrstu sem opnast, jafnvel miðleiðin, á þessari tímapunkti, en ég ætla nú ekki að vera neitt smámaður það. En síðan eru auðvitað, myndi þetta gera, þetta með bæði hafa, eru ógnanir fyrir fólki sem þarna býr og svo sannarlega, og sannlega umhverfið og það sem við höfum lagt áherslu á rauði þráðurinn alltaf í okkar málflutningi og í okkar þegar kemur að norðurslóðum sérstaklega að það sjálfbærni og það ekki bara sjálfbærni þegar kemur að umhverfismálum heldur líka efnaðarsmálum og varðandi fólkið við höfum margt fram að færa þegar kemur sjálfbærni og reyndar að við sjálfstæðismenn gengum undan með þau mál sem að núna menn horfa til þegar kemur sjálfbærni hvað ég vísa til, ég að vísa í jarðvarman það bara var hér voru stjórnmálmenn sérstaklega okkar flokki sem gengu hér undan með góðu fordæmi, settu hér hitavitu ef það væri nýtt hitavitu tækifannum allan heim þá myndu vantarlega bara ná tökum og loftslagsvandanum og svo ég líka vantir sjálfbærna þegar kemur að fiskveiðunum því að saman hvað þið finnst fiskveiðistjórnarkerfið þá er það sjálfbært og menn horfa til þeir sérstaklega út af þeirri sjálfbærni og það við erum lagt á það áherslu allar saman hvað náttúruauðlindir hugsanlega verða nýttar í framtíðinu á norðurslóðum eða annars staðar að þá sjálfbærni lykilatriði. Mm. Við erum búin að vera svolítið að skoða einhvern veginn bara heimsmyndina eins og kemur fyrir í samhengið í Ísland sem alltaf mjög gaman að skoða málin svona vítt og breytt en núna langar mig til að þrengja aðeins sjónarhornið og fara bara inn á vinnustað okkar beggja, Alþingi, sem er hérna rétt hjá.
eitt af því sem að utanríkisráðherra komast jafnan í kastljósið fyrir af og til og í fréttir, það þegar þeir skipa sendiherra. Mm-hmm. Og þá jafnan deilt hvort að skipunin hafi verið á faglegum forsendum eða pólitískum og þú þekki það allt saman. Og það verður ekki tjáð í litið að sendiherra skipunin, þetta hlýtur að vera svolítið eins og halda á töfrasprota og svona breyta mönnum í sendiherra. Mm. Og þess vegna kannski það spurningin, af hverju í ósköpunum vilt þú þá losna við þennan töfrasprota og fara að auglýsa þessa stöður eins og nýja frumvarpið gerir á fyrir? Þetta er alltaf mjög gömulög og mjög gamalt fyrirkomalag og það sem ég fannst verið eldið, ég unni og þeir sem eftir mig koma öll óperittu hafa bara algjörlega frjálsar hendur þetta, algjörlega og því ég kom inn og það eru og hafa verið og eru 200 diplomatar þá voru 40 sendiherrar og ég hef ekki skipað neitt sendiherrar þetta er bara mjög mikið og þeir eru unni ævi ráðnir og það er miskilningur að það sé bara þeir sem er komið utan að séu pólitískipaðir það eru allir sendiherrar í lífveldi sem verið pólitískipaðir því að það er stjórnmálamaður sem skipar sendiherra og getur skipa hvert sem hann vill og það er pólitíska skipað það sem er innan hús eða það sem er utan hús alveg nákvæmlega pólitískt það sem að ég með þessu bara að reyna að gera að koma hérna að ramma þannig að þessi skýrt ef þú vilt nýta krafta fólks utan hús sem mjög skynsa alltaf þá er það gert í ákveðin tíma þú getur nýtt og nýtt á gefur fólki frekar í framgang innan þjónustuna án þess að við komum til einstaklingu sé þá bara komin að getur sagt ævi ráðin og það sendi fyrir drósi næsti fyrir neðan geta þá bæði stýrt innan hús og sömu leiðis þá geta þeir verið sendir og eru bara sendir meðan þeir eru á pósti og síðan ef að menn ætla að halda sér áfram við þessa svona hefðbundu þarna sendir að þannig má orðið komast á og sett hámarka á þá fjöldan og sömu leiðis að þá er það auglýst og það meldi engi gegn þessu í þinginu en ég ætla að hvetja þig og alla þá sem hlusta að fylgjast með framgangi flokkan í þessu þess að nú er það komið ljós að stjórnarandstaðan þá sérstaklega með samfylkingun og viðreisn broddi fylkingar vilja stoppa þetta frumvarp og nú hafa engi málefnileg rök komið gegn og mér finnst áhugavert að sjá þessa samfylkingaflokka að því að einu sem sé eftir formanni viðreisnar er það að þessi geta klára þetta mál að því að einu sem kom fram opinlega mikið klára þetta mál að því að það þarf að skoða sérstaklega deild heimasendir nú bara fagnaði því, það er bara mjög ánægð með sér deild heimasendir og já, mínu frumkvæði þá koma sendir fyrir utanríkismálanefnd og kynna hver að gera og við erum alveg farið yfir það er bara ekkert mál þó að það nú engin ástæða til þess að leggja upp með þeim sem hætti en þetta tengist nákvæmlega ekki neitt og menn eru búin að spila alla tafaleiki sem geta til þess að koma þessu máli fyrir kattanefnd og menn þurfa auðvitað að útskýra af hverju því að enginn hefur komið fram og mælt núverandi fyrirkomulagi bót og ég vek athygli á því að þessi flokkar sem ganga hvað harðast gegn sendiherrafrumvarpinu þó að þeir fari undir radar í því það kom ekki opinberlega fram og ekki svo sannarlega ekki taka umræði við mig á neinum stöðum að þetta eru aðilarnir sem að vilja við göngum í Evrópusambandið og nú er mjög erfitt ef ekki ómögulegt að finna sko málefnaleg rök fyrir okkur Íslendinga að það sé hagur okkar að fara í Evrópusambandið en það er svo sannarlega hagur fyrir stjórnmálamenn og embættismenn að Ísland gangi í Evrópusambandið þannig að ég skal alveg viðkenna það að ég fylgist nokkuð vel með framgangi málsins og kvíði þið ekki ef að máli kemur út úr nefnd sem ég treystu nú trú verði að taka þá umræðu þar og annars staðar þetta mál. En þú ertu þetta að gera kollegónum vissan grikk því að margir náttúrulega eru með sendiherra kápun að klára við útgangina á þinginu og ætla að smella sér í hana þegar þeir hætta í stjórnmál. Já, ég ætla ekki að tjá mig það, en það sem ég ætla að segja er þetta, að frumvarpi ger ekki ráð fyrir þess að geta nýta krafta fólk sem að gefur utan að það eru mýmörg dæmi það gefist vel. Það eins og situr á hver rammu það. Því að ég held að það sé mjög, og við höfum náttúrulega mjög mörg góð dæmi sendiherra sem hafa komið annars staðar með annars góða reynslu og það er líka bara þú með þess að fáu viðstæklinga sem eru utanríkisþjónustunni að það er óskynsamlegt að binda þetta bara við þá ef einhver vill fara þá leið. Það meina að jafnvel fólk úr atvinnulífinu og stjórnum, bara hérna bara úr samfélaginu geti reynt fyrir sér. Já, ég með líka, sko, þú veist, þú getir hérna, sko, fyrir viðkomandi ráð, það er bara að hugsa að það er þá heimild til þess að þú tekur svona fyrir utan að heimild að gera það viðkomandi verið þá í 5 ár. Mm-hmm. Og síðan hefur verið gaggrínt að það, ef viðkomandi standið sér mjög vel að þá eigi verið hægt að framleggja, það er alveg umræða sem hún getur tekið, það getur vel að vera skynsamlegt, en
en hins vegar þá hérna sko, það ekkert mínu aldrei ekkert gott við það að sama hvar það að þú þegar komin eitthvað starf að þú vitir að þú sért þar alla ævi það rauninni þar sem mér finnst vera sko, ekki bara þegar kemur utanríkisstjórn heldur bara almennt í hinu opinbera og reyndar í þeirra skoðunar að engin millistjórnandi yfir og þá líka við stjórnmálamenn þá enginn að vera lengur en í 8 ár í sama embættinu síðan getur við komandi bara fært sér ef þetta ráð þegar í sama ráðunet í 8 ár þá heldur þú sér búin að gera allt það sem að þarf að gera þetta ráð þar kannski heiltala mér finnst góð en þannig að en hins vegar þetta fyrirkomulag eins og það núna hún auðvitað hefur skapað ákveðna sko ólgu og gremju og ekki alveg ekki af ástæðu lausu og ef að menn hins vegar bara segir heyrðu þetta bara frábært eins og þetta núna þá hefur menn bara koma og segja það en það sem við að vinna núna eru svona tafaleikir menn ekki koma fram og útskýra byrði ákveðu þetta og ekki koma í umræðan því kynnti frumvarpi einu sem tóku til máls þeir bara rósuðu því eða allavega og, eða rættu þetta bara svona til og frá því að ég man ekki eftir því að á kostningafundum með einum að þessi flokkar til dæmis sem ég nefndi í ráðan en þetta við kannski fleiri og kemur ljós að þeir hefur komið og sagt við kjósindur heyrðu, við erum svaka lána með þetta fyrirkomulagandi sendirinn og það má alls ekki reyða við því Sjá hvað setjum við þetta en hérna aðeins af opnun landamærana hvernig leggst hún í þig og hvernig hefur nú bara svona allt þetta álag sem að varð vegna COVID-19 hvernig hvaða áhrif hafði það í ráðuneyti þitt þið þetta stóðu þarna í fremstu línu Já, það sem við gerðum og það hjálpaði þetta að við erum alltaf búin að fara mjög mikla skipulagsbreytinga við fórum í þessa utanríkisþjónustu framtíðar þar sem að bæði innan allt fólk sem að vinna innan hús og líka þeir sem í samskiptum ráðandi allir gátu komið með sína hugmyndir komið 151 hugmyndu og við erum búin að framkvæma flestar, alla númerar og gerði, held ég að við hjálpa til en það var svo sem ekki það eina það bara auðvitað út að það gott starfsfólk sem lagði nótt við 19 dag út allan heim að hjálpa Íslingum að koma heim og það var auðvitað og það gekk alveg ótrúlega vel en síðan eins og mann grunaði það miklu auðvitað að loka heldur en opna og núna erum við að fylgjast þannig bara áðan var að koma frétt að vinna okkar finnar eru að opna fyrir okkur og samt nokkrum öðrum löndum ekki mörgum, ég maður rétt að það var það Danmörk, Noregur og Eystrasaltsríkin og núna erum við að vakta það í utanríkisþjónustunni þar sem snýr á öðrum þáttum í öðrum ráðundum við erum svona að vakta það og fylgja því eftir að ferða frelsi okkar Íslendinga sé tryggt og að við séum á kortinu þegar við erum að fara í þessar opnanir og en þetta eins og maður hafði áhyggjur af það auðvelt að loka en það erfitt að opna og þetta er alltaf það sama það svo auðvelt að ég bara við fórum í fjármagnshöftin sem áttu að vera þriggja mánað, það var í 10 ár og því að frelsið ekki það nefnilega ekki svo sjálfgefið og það virðist vera miklu auðveldara að svipta okkar frelsi heldur en að koma því á eða þannig má orði komast og nú ég ekkert að segja það að menn hafi ekkert að dóma það hvort að menn hafi gert rátt með öllum þessu lokunum það verður þetta bara sagana að sker úr en hins vegar held ég við höfum gert rétt og Íslingar í framgang okkar í þessum málum og höfum náð góðum árangri en eigum síðan sömulegis að vera auðmjúk í því að við höfum ekki ennþá unnið neitt sigur og við höfum verið meðvituð það að þetta gæti komið upp aftur og vera tilbúin eins og við teljum okkur vera fyrir það og við höfum að stíga örugg en samt skrefin samt sem maður ekki taka óþarfa áhættu og sömulegis ef við höfum okkur að því að gefum okkur það og ég vonandi er þetta búið og er þetta bara svona þetta út að úr því að þessi vera fórastað að þá getur önnur sambærileg komið og þá eigum við að nýta þá reynslu sem við erum með núna og við erum þá tilbúin þannig að við séum ekki að læra á leiðinni við erum með áætlan tilbúnar Svona rétt að lokum aðeins að þér svona persónulega þú hefur verið lengi í stjórnmálum með að við í rauninni hvað þú ert ungur það var þú orðið langu ferill þú varst byrjaðir svona komst fyrsta sjónasviði sem formaði SÚS þar áður að hafður reyndar verið í stúdentapólitík og getum þess vegna farið í Emma þar sem varst formaði skólafélagsins og þú hefur verið borgarfulltrúi þú ert búin að vera þingmaður og ráðherra í fleiri en einu ráðuneyti
Hvar ertu stattur núna svona á þínum pólitíska ferli? Hver er svona þín köllun núna og er eitthvað sem þið finnst þú eiga eftir óklárað? Já, aðeins ég vil ég, það eiginlega allt rétt hjá henni, ég var ekki formaður skólafyrirs, ég var ritstjóri í skólafyrirs í Emma og var nú ekki mikið í stundapólitíkinni, en hins vegar var ég alla þennan tíma mjög virkur í stjórnmálum og byrjaði í menntaskóla. Og reyndinni varð ég bara höldum áfram að þá, ég lenti í vandræðum og á öllum skólastöfum út af stjórnmálaskoðunum nema í leikskóla, það var ég bara í eitt ár en ég held að sé óvægt að segja ég hef alltaf verið mjög pólitísk ég er bara með nákvæða sömu köllun og ég var því ég byrjaði í stjórnmál og byrjaði að skipta mér og fylgjast með stjórnmál mm-hmm. og ég held að það mun ekki breytast og ég finnst margt hafa gengið mjög vel og við náum miklu árangri en bara eins og það sem við ræddum mér núna að þetta er þessu hvergi lokið og reyndar sé ég miklu meiri bæði ógnanir og alltaf tækifæri líka heldur en kannski við höfum séð áður og það sem að mér finnst að því að nefni það er rétt að ég hitti kollegana mína ég vanlega með yngri mönnum yngstu mönnum að þá finnst mér þar sem ég fyrsta lega er náttúrulega mjög þakklátt að vera að fengið þennan stuðning og umboð fólks og ég meina það því það eru forréttindi sannlega ákveði fórn en það er aðalega að forréttindi mm-hmm. að fá að vinna fyrir þjóð sína og sitt samfélag en mér finnst eins og er svo reynsla sem að maður er búin að áskota sér hún nýtist mjög vel og ég held að við þurfum alltaf að hafa blöndu í stjórnmálum að hafa reynslu mikið fólk en sömulegis líka fólk sem kemur annað staðar að og kannski ekki búið að vera mjög lengi í stjórnmálunum því að þú nefndi hérna áðan til dæmis umræðan mjög ekki svo varnamálum mm-hmm. og rauninni, þú orðaði þetta alveg príðarlega og varst í rauninni bara að segja að reynslu leysið það kostar sko mm-hmm. og það getur haft alvarlegar afleðingar í förmið sér ég er ekkert á neinum öðrum þeim stað að meðan að ég fæ stuðning frá sjálfstæðismönnum og almenningi að þá mun ég áfram starfa að stjórnmálum og eitt er ljóst að í stjórnmálum þá veist aldrei hvar þinn nætustæður er en ég reyni alveg sama í hvaða verkefni er og þau að vera nokkuð fjölbreytti eins og nefnir sem að skipti líkamáli því að það er öll það til dæmis að vera heilbrigðisráðherra eða borgarfulltrúi hefur nýst mér í starfi sem utanríkisráðherra og sem formaður sambands sjúkra sjálfstæðismanna svo dæmi sem tekið. Þannig að þetta er allt saman hluti sem að nýtast manni og ég vonast til þess að og ég legg mig allan fram og er algjörlega meðvitaður um þau forréttindi og sem að því fylgir að fá að vinna fyrir þjóð sína og ég mun gera það meðan að ég starfa í stjórnmálum og hef engin önnur áform uppið en að halda því áfram. Þetta eru ljómandi góð loka orð Guðlaugur Þór Þórðarson, utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra. Takk kærlega fyrir komuna. Takk sem leiðis.